Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du, fala hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Kepada para mahasantri Ma'had Yayan Tulungagung yang kami banggakan, mari kita lanjutkan pembelajaran kitab Khulasah Nurul Yakin hari ini, dengan berharap mudah-mudahan kita semua dipermudahkan oleh Allah dalam menjalankan segala aktivitas kita dan mengharap ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga dalam pembelajaran kali ini kita semua mendapatkan ilmu yang bermanfaat, maslahah fid dini wa dunya hatal akhirah. Amin amin Allahumma amin. Mari kita buka bab as-sanatu saminatu minal hijrah. Bismillahirrahmanirrahim. As-sanatu utawi iki iku mertelaake taun, as-saminatu kang kaping 8 minal hijrati tetep saking hijrah Kanjeng Nabi. Rupane gozawatuha pira-pira perang ing dalem taun as-saminah atau taun kang kaping 8. Wasaya Rasuli sallallahu alaihi wasallam lan pira-pira wasiate Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam li jaisi Mu'tata maring pasukan perang tanah Mu'tah. Fathu Makkah lan kabedhae atau kabukae negara Mekah. Nomor setunggal atau yang pertama, fisanatis saminati ing dalem taun kang kaping 8 hadasa terjadi apa ghazwatu Mu'tata perang Mu'tah. Wa fathu Makkah lan kabedhae negara Mekah atau kabukae negara Mekah bagi orang-orang Islam. Wa ghazwatu Hunainin lan perang Hunain, wa ghazwatu Thaifi lan perang Thaif. Nomor 2, jahaza nyawesake atau mempersiapkan sapa ar-rasulu Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam ila Mu'tata maring tanah Mu'tah. Nyiapake atau nyawesake salah sata alafi rajulin ing 3.000 wong lanang. Li kita liman krono ginawe nyerang wong, kotalu kang wis nyerang sapa man atau kang wis merangi sapa man rasulahu ing pira-pira utusane Gusti Rasul ila amiri Busra maring raja tanah Busra. Jadi, pada tahun pelajaran ini memasuki peristiwa atau kejadian-kejadian yang terjadi atau yang dialami oleh Kanjeng Nabi beserta para sahabatnya, para pengikutnya pada tahun ke-8 Hijriah. Pada tahun ke-8 Hijriah di situ menyangkut tentang beberapa peperangan yang terjadi pada tahun tersebut dan juga beberapa wasiat Kanjeng Nabi kepada para pasukan perangnya tanah Mu'tah, dan juga ada peristiwa terbukanya kota Mekah bagi Kanjeng Nabi dan kaum muslimin. Yang pertama, fisanati saminati hadasat ghazwatu Mu'tata wa fathu Makkah wa ghazwatu Hunain wa ghazwatu Thaif. Beberapa peristiwa yang terjadi pada tahun ke-8 Hijriah yaitu antara lain adanya perang Mu'tah, Fathu Makkah, terbukanya kota Makkah bagi kaum muslimin, dan juga adanya peperangan atau perang Hunain dan juga perang Thaif. Jahaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Mu'tata salah sata alafi rajulin. Pada tahun ke-8 Hijriah Kanjeng Nabi mempersiapkan 3.000 pasukan orang laki-laki untuk berangkat ke tanah Mu'tah dengan tujuan likita liman kotalu rasulahu ila amiri Busra, dengan tujuan untuk memerangi orang-orang yang telah
memerangi beberapa utusan Kanjeng Nabi yang diutus untuk menyampaikan pesan Kanjeng Nabi kepada raja tanah Busra. Yang nomor 3, wakot ausohum lan teman-teman paring wasiat ing salah sata ala firojulin ing 3.000 wong lanang niku wau, 3.000 pasukan niku. Sapa ar-rasul Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam biwasaya kelawan pira-pira wasiat. Biwasaya kelawan pira-pira wasiat. Minha iku setengah saking wasiat atau wasaya niku. Satajiduna utawi dawuh satajiduna ila akhirih. Maknane satajiduna bakal nemu sira kabeh fiha ing dalem tanah Mu'tad rijalan ing pira-pira wong lanang fisawami ing dalem pira-pira gereja mu'tazilina khalih pira-pira kang mencil kabeh. Fala tata'arradu mongko aja padha ganggu sira kabeh lahum maring rijalan atau beberapa orang laki-laki yang berada di gereja yang terpencil tersebut. Wala taqtulu lan aja padha mateni sira kabeh imro'atan ing pira-pira wong wadon, wala saghiratan lan aja mateni sira kabeh ing bocah cilik, wala kabiron lan aja mateni sira kabeh ing wong tuwa fanian kang banget tuwane utawa wis lumpuh. Wala taqta'u lan aja ngetok sira kabeh sajaron ing pira-pira wit, wala tahdimu lan aja ngrubuhake sira kabeh binaan ing bangunan. Di sebelum pasukane Kanjeng Nabi yang disuruh untuk berangkat ke tanah Mu'tad untuk memerangi orang-orang yang telah memerangi utusane Kanjeng Nabi yang diutus kepada menyampaikan pesan Kanjeng Nabi kepada raja tanah Busra, Kanjeng Nabi memberikan beberapa wasiat kepada 300 orang laki-laki yang dikirim oleh Kanjeng Nabi ke tanah Mu'tad tersebut. Di antaranya wasiate Kanjeng Nabi yang disampaikan yaitu satajiduna fiha rijalan fisawami mu'tazilin. Ketika kamu sampai ke tanah Mu'tad, kamu akan menemui beberapa orang laki-laki yang berada di dalam gereja yang terpencil. Dan di situ Kanjeng Nabi melarangnya atau berwasiat agar jangan mengganggu orang-orang atau orang laki-laki yang berada di gereja-gereja yang terpencil tersebut. Wala taqtulu imro'atan. Yang perwasiat yang selanjutnya yaitu Kanjeng Nabi berwasiat kepada 300 pasukan Kanjeng Nabi untuk tidak membunuh orang-orang perempuan dan juga membunuh dan tidak boleh membunuh anak-anak kecil dan juga orang-orang yang terlalu tua. Selanjutnya wasiat Kanjeng Nabi lagi yaitu wala taqta'u sajaron dan dilarang untuk menebangi pepohonan, wala tahdimu binaan dan juga tidak diperbolehkan untuk menghancurkan bangunan atau merobohkan beberapa bangunan yang ada di tanah Mu'tad. Itu wasiat Kanjeng Nabi kepada para pasukan Kanjeng Nabi yang dikirim ke tanah Mu'tad. Falama wasala mongko ing dalem nalikane tumeka sapa al-jaisu pira-pira pasukan Mu'tatan ing tanah Mu'tad, wajada mongko padha ketemu sapa al-jaisan ing pasukan aziman kang akeh minar Rumi saking tanah Rum. Fakota luhum mongko nuli merangi sapa al-jais ing pasukan saking Rum niku wau. Fakota lahum mongko nuli merangi sapa al-jais depan niki ing jais minar Rum niku wau. Pasukan Kanjeng Nabi merangi kepada pasukan yang berasal dari tanah Rum tersebut. Hatta kutila sehingga den pateni sapa Zaid bin Harisah, Zaid bin Harisah Raisul Jaisi kang dadi kepalane pasukan. Ketika pasukan Kanjeng Nabi niku sudah sampai pada tanah Mu'tad, niku pasukan Kanjeng Nabi bertemu dengan beberapa pasukan yang sangat besar yang berasal dari kota Rum.
Faqatalahu akhire pasukan Kanjeng Nabi memerangi pasukan-pasukan atau pasukan perang yang berasal dari kota Rom tersebut, sehingga terjadilah peperangan sampai-sampai peperangan tersebut menyebabkan kematiannya Zaid bin Harisah sebagai pimpinan pasukan perangnya Kanjeng Nabi. Nomor 5 fa'akhadha mongko nuli mundut sop arroyata ing gendera perang sapa Ja'far bin Abi Thalib, Ja'far bin Abi Thalib setelah Zaid bin Harisah niku terbunuh, yang pada saat itu menjadi atau dipercayai oleh Kanjeng Nabi menjadi Raisul Jais atau kepalane pasukan Kanjeng Nabi terbunuh. Akhirnya gendera peperangan yang semula dibawa oleh Zaid bin Harisah diambil oleh Ja'far bin Abi Thalib. Wa qatala lan perang sapa Ja'far hatta kutiat sehingga den tugel apa yaminuhu tangan tengene Ja'far. Ketika Ja'far mengambil alih gendera peperangan Kanjeng Nabi, terus Ja'far memerangi musuh-musuh pasukan perangnya yang berasal dari kota Rom tersebut, sampai-sampai tangannya Ja'far bin Abi Thalib niku terputus atau diputus oleh musuh. Fa akhadha ar-rayata bi syarihi fa akhadha mongko nuli ngalap utawa mundut ar-rayata ing gendera perang biasarihi kelawan tangan kiwane Ja'far. Akhirnya tangan kanannya sudah terputus, terus gendera perangnya diambil lagi memakai tangan kiri. Faku tiat mongko nuli den tugel apa tangan kiwane Ja'far aidon kalih maneh, diambil dengan tangan kiri, lalu tangan kiri diputus juga oleh musuhe pasukan Kanjeng Nabi. Fahtadzonaha mongko nuli ngempit sapa Ja'far ing royah hatta kutila sehingga den pateni sapa Ja'far. Akhirnya setelah tangannya keduanya terpotong, bendera peperangan masih dibawa oleh Ja'far dengan cara dikempit, sehingga Ja'far sampai terbunuh. Fa akhadha mongko nuli ganti mundut ing royah atau ganti ngambil ing royah ing bendera perang niku wau sapa Abdullah ibnu Rawahata, Abdullah bin Rawahah. Fakutila mongko den pateni sapa Abdullah aidon kalih malih. Akhirnya setelah Ja'far bin Abi Thalib niku terbunuh, bendera peperangan niku diambil alih oleh Abdullah bin Rawahah niku wau, sehingga sampai Abdullah bin Rawahah niku juga terbunuh juga. Fa akhadha mongko nuli mundut to ngambil ing royah sapa asahmu wong kang pinter banget al-basilu kang koyok macan Khalid bin Walidi, rupane Khalid bin Walid. Akhirnya setelah Abdullah bin Rawahah juga terbunuh, bendera peperangan Kanjeng Nabi niku diambil alih oleh Khalid bin Walid sebagai pimpinan perang pasukannya Kanjeng Nabi. Khalid bin Walid niku seorang yang terkenal pandai dalam melakukan peperangan, mahir dalam berperang. Faqatala mongko nuli merangi sapa Khalid bin Walid al-a'da'a ing pira-pira musuh bimaharatihi kelawan kepinterane Khalid bin Walid al-harbiyati kang bangsa perang. Kita lan kelawan merangi sadidan kang banget. Akhirnya setelah bendera perang pasukan Kanjeng Nabi dibawa oleh Khalid bin Walid niku bisa berhasil meruntuhkan atau membunuh beberapa musuh orang-orang Islam dengan kepandaiannya Khalid bin Walid dalam hal peperangan. Kita lan sadidan dengan berperang secara sungguh-sungguh. Wa qatala minhum adada aziman wa qatala lan mateni sapa Khalid bin Walid al-ada ing pira-pira musuh ada dan ing wilangane wong aziman kang agung. Jadi Khalid bin Walid niku menjadi pimpinan perang sehingga banyak sekali musuh-musuh yang mati atau tewas di tangan Khalid bin Walid. Hatta khalaso sehingga nyelametake sapa Khalid bin Walid al muslimina ing pira-pira wong Islam minhum saking ada, sehingga orang-orang Islam bisa selamat dari serangan musuh Islam. Waraja alan bali to kundur sapa Khalid bin Walid ilal Madinati maring kutha Madinah.
Fa asna mongko nuli ngalem sapa Kanjeng Nabi alaihi sholatu wassalam ala Khalidin ing atase Khalid. Akhirnya Khalid kembali ke kota Madinah dengan membawa kemenangan, sehingga sampai di kota Madinah Khalid bin Walid ini mendapat sanjungan dari Kanjeng Nabi, karena Kanjeng Nabi sangat bangga dengan keberanian atau kepancerane Khalid bin Walid dalam hal peperangan. Niku cerita perang Mu'tah. Sekarang kita lanjutkan pada Ghazwatul Fathi fi isrina min Ramadan. Ghazwatul Fathi utawi iki iku mertelaake perang kang nyebabake kabedahe kutha Mekah fi isrina ing dalem tanggal 20 fi isrina ing dalem tanggal 20 min Ramadan saking wulan Ramadan. Min Ramadan saking wulan Ramadan. Nomor setunggal sabab wa utawi sababe Ghazwatul Fathi atau sababe kebukae kutha Mekah iku ana Quraisyan ing temen setuhune wong Quraisy iku nakodot ngerusak sapa wong Quraisy sarton ing janji atau ing pira-pira syarat min suruti sulhil Hudaibiyati kang tetep saking pira-pira janjine perdamaiane Hudaibiyah. Wasa adulan padha mbantu sapa Quraisy wasa adulan padha mbantu sapa Quraisy man ing wong wasa adulan padha mbantu sapa Quraisy man ing wong ahadahum kang janji sapa man ing Quraisy ala kita liman ing ngatasé merangi wong ahada kang janji sapa man ar-rasula ing Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Disebab musabab adanya peperangan yang menyebabkan terbukanya kota Mekah kepada orang-orang Islam niku, yaitu pertama kali orang-orang Quraisy niku karena merusak perjanjian atau persyaratan yang telah disepakati pada perjanjian di perdamaian Hudaibiyah yang lalu. Wasa'adu dan orang-orang Quraisy tersebut sama membantu orang-orang yang memusuhi atau orang yang berjanji kepada Kanjeng Nabi untuk memerangi Kanjeng Nabi. Niku dibantu kalau orang-orang Quraisy dibantu untuk membunuh atau memerangi Kanjeng Nabi. Akhirnya kalau Kanjeng Nabi, orang-orang Quraisy yang membantu orang-orang yang telah berjanji kepada Kanjeng Nabi niku terus diperangi juga. Fasara mongko nuli budal, fasara mongko nuli budal ilahi maring Quraisy sapa Rasul Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam bi asrati ala firajulin kelawan gawa 10.000 wong lanang kana kang ana sapa Kanjeng Nabi iku iman kang poso. Fa'aftara mongko nuli mokel sapa Kanjeng Nabi fitoriki ing dalem perjalanan. Akhirnya Kanjeng Nabi terus budal mergo adanya orang-orang Quraisy yang telah berkhianat atas janji-janjinya tersebut. Akhirnya Kanjeng Nabi budal ke kota Mekah untuk memerangi orang-orang Quraisy yang telah berjanji, yang telah mengingkari janjinya pada perjanjian perdamaian Hudaibiyah tersebut. Ya, perginya Kanjeng Nabi atau budalnya Kanjeng Nabi untuk memerangi orang-orang Quraisy tersebut membawa pasukan sebanyak 10.000 orang laki-laki. Pada waktu itu Kanjeng Nabi dalam keadaan puasa. Tapi sewaktu di tengah jalan Kanjeng Nabi memutuskan untuk berbuka atau mokel. Akhirnya membatalkan puasa untuk melakukan peperangan tersebut, daripada nanti tetap puasa terus perangnya kalah. Akhirnya puasanya dibatalnya dulu terus melakukan peperangan. Walakilan ketemu sapa Khurrasul Jaisi pira-pira tukang jaga pasukan Aba Sofwana ing Abu Sofwan fitoriki ing dalem dalan. Wa qad ja'alan teman-teman teka sapa Abu Sofwan ya tajassasu halih niti-niti ala sapa Abu Sofwan akhbarul muslimina ing pira-pira kabare pira-pira wong muslim. Nah, di tengah-tengah jalan ketemu dengan Abu Sofwan, dan Abu Sofwan niku menganggap jelek tentang kabar-kabar dari orang Islam. Fa'asaruhu mongko podo nawan sopo
Khurasul Jas ing Abu Sofwan wa atau lan padha nyuwanake sapa Khurasul Jas utawa tukang jogone pasukan iku wau bihi kelawan gawa Abu Sofwan ila rasuli maring Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam fa aslama mongko nuli mlebu Islam sapa Abu Sofwan wa afalan ngapura anhu maring Abu Sofwan sapa Rasul Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya setelah ketemu dengan Abu Sofwan, karena Abu Sofwan itu sudah menganggap jelek tentang kabar-kabarnya orang Islam, terus Abu Sofwan itu ditawan oleh pasukan Kanjeng Nabi dan diatur nih Kanjeng Nabi tentang masalah Abu Sofwan telah menjelek-jelekan orang-orang Islam tersebut, diatur nih karo kepada Rasulullah SAW. Akhirnya setelah Abu Sofwan itu disowankan atau diatur nih Kanjeng Nabi, Abu Sofwan terus masuk Islam. Wa afa anhu ar-Rasul, setelah masuk Islam Abu Sofwan itu diampuni oleh Kanjeng Nabi. Suma arsala mongko nuli ngutus sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam Khalid bin Walid ing Khalid bin Walid liat khula supaya mlebu sapa Khalid bin Walid maka ta ing kutha Mekah min asfaliha saking tanah ngisore Mekah wa amarahu lan perintah sapa Kanjeng Nabi ing Khalid bin Walid alla yuqatila ing yen to ora merangi sapa Khalid bin Walid ilaman angin ing wong qatalahu kang merangi sapa man ing Khalid bin Walid famanaathu mongko nuli ngalang-alangi ing Khalid sapa ba'dul qabaili sebagiane pira-pira kabilah minat duhuli saking mlebu Mekah faqatalahu mongko nuli merangi sapa Khalid bin Walid ing kabilah hatta hazamahum sehingga melayokake sapa Khalid bin Walid ing ba'dul qabail wa dakhala lan mlebu sapa Khalid bin Walid makata ing kutha Mekah atau ing tanah suci Mekah. Lalu ketika Kanjeng Nabi sehabis memberi pengampunan kepada Abu Sofwan, Kanjeng Nabi niku memerintahkan Khalid bin Walid atau mengutus Khalid bin Walid untuk masuk Mekah lewat jalan bawah tanah. Wa amarahu, dan Kanjeng Nabi perintah kepada Khalid bin Walid untuk tidak membunuh siapapun kecuali orang-orang yang menentang tujuannya Khalid bin Walid tersebut. Famana'athu ba'dul qabail minad-dukhuli, akhirnya ada suatu sebagian kabilah yang menghalang-halangi atau menentang tujuan Khalid untuk masuk kota Mekah. Akhirnya kalau Khalid bin Walid faqatalahum, diperangilah orang-orang yang menghalang-halangi tujuan Khalid bin Walid tersebut. Hatta hazamahum, sehingga orang-orang yang menghalang-halangi Khalid bin Walid tersebut pada melarikan diri karena takut dengan Khalid bin Walid. Wadakhala, maka akhirnya Khalid bin Walid bisa masuk Mekah lewat jalur bawah tanah. Amma Rasulu, anapun utawi Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam iku fa innahu, temen setuhune Kanjeng Nabi iku dakhala mlebu sapa Kanjeng Nabi min a'la Makkah, saking tanah dhuwure Mekah biduni harbin, kelawan tanpa peperangan. Li'annahu, krana temen setuhune kelakuan iku lam yamna'hu, ora ana kang ngalang-alangi ing Kanjeng Nabi sapa ahadun wong suci min duhuliha, saking mlebune Kanjeng Nabi ing Mekah. Akan tetapi walaupun Khalid bin Walid niku masuk kota Mekah lewat jalur bawah tanah, Kanjeng Nabi masuk Mekah tetap lewat atas tanah atau jalur-jalur biasa. Fa innahu dakhala min a'lal Makkah, Kanjeng Nabi lewat tanah dure Mekah biduni harbin, dengan tanpa adanya peperangan. Li'annahu lam yamna'hu ahadun min dukhuliya, karena tidak ada salah satu seorang pun yang berani menentang datangnya Kanjeng Nabi ke kota suci di Mekah. Itu peristiwa Fathu Mekah atau kabedai tanah Mekah, kalau kabukai tanah Mekah untuk Kanjeng Nabi dan para sahabatnya atau para orang-orang Islam atau kaum muslimin semua. Mungkin pelajaran hari ini sampai di sini dulu. Semoga kita semua mendapat ilmu yang barokah, manfaat di sini wa dunya wal akhirah. Akhirnya dari saya, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh.